Di Indonesia, khususnya di kota-kota besar, polusi udara sudah menjadi bagian dari keseharian. Setiap hari kita beraktivitas di luar ruangan. Paparan polusi ini dapat menyebabkan iritasi pada tenggorokan. Belum lagi virus dan debu di sekitar kita yang memperparah kondisi tenggorokan. Akibatnya, aktivitas harian pun terasa kurang nyaman. Untuk itu, Al-Nabi menghadirkan madu lemon. Perpaduan madu dan lemon yang membantu meredakan batuk dan melegakan tenggorokan, rasanya enak dan segar, membantu aktivitas harian terasa lebih nyaman. Segera stok madu lemon dari Al-Nabi. Hidup sehat cara Nabi. Hijrah ke Al-Nabi.